L'histoire que je m'apprête à vous raconter est presque aussi vieille que le cycle des saisons. C'est le récit de la contrée des 62 lacs, la légende d'Hippolyte le Héron. Il fut un temps où la contrée des 62 lacs n'en possédait qu'un seul. Un temps où la nature suivait son cycle. L'âme de la forêt dansant au rythme du vent dans les feuilles des arbres. À cette époque encore inconnue de l'homme, un grand héron prénommé Hippolyte, guide de la nature et de ses êtres vivants, assurait la protection de la contrée, reflétant la lumière de la lune avec son plumage. Pour l'âme de la forêt, Hippolyte était plus qu'une lueur caressant les arbres. Sa lumière offrait un sentiment de réconfort dans l'obscurité de la nuit. Une présence. Hippolyte, toutefois invisible sous la lumière du soleil, guidait aussi l'âme du vent. Elle qui gambadait insoucieuse, oubliant parfois même sa propre force. De ses ailes, l'oiseau l'empêchait de souffler trop fort, protégeant ainsi la contrée et toutes les âmes y habitant. Lorsque le soleil descendait doucement afin de se reposer, on pouvait apercevoir le héron briller jusqu'au grand lac. Sa lumière scintillant à la surface de l'eau, faisant danser l'âme du grand lac à son tour. En ces temps anciens, l'âme du vent, de la forêt et du grand lac vivait en harmonie, sous le regard bienveillant d'Hippolyte le Héron. Au gré de la couleur des feuilles, de la pluie, de la neige et du soleil, les printemps suivaient les hivers, coulant dans ce cycle éternel. Après plusieurs saisons à veiller sur la région, Hippolyte conclut que l'entièreté des âmes de la contrée n'avaient plus besoin de sa protection. Elles étaient désormais en mesure de se protéger entre elles. Il était donc temps pour lui de quitter. Laissant l'âme du grand lac et de la forêt seule, sous le regard de la lune. Hippolyte promit toutefois de revenir lorsque le temps serait venu. Plusieurs printemps plus tard, alors que dans un été des plus torrides, où le vert des feuillages laissait sa place à l'ocre, un gigantesque incendie se réveilla dans la montagne. Une brise, d'une chaleur accablante, se promena dans la forêt, grugeant l'écorce des arbres, propageant la peur et la détresse, gagnant du terrain, ravageant tout sur son passage. Le feu en profita même pour ruser le vent. Lui qui batifolait insoucieux, alimentant les flammes à son insu. Impuissant face à la menace, espérant un miracle. Ne laissant derrière que cendres et désolation. Alors que les flammes avaient presque tout brûlé, même l'espoir
Un cri se fit entendre. Une lueur familière traversa le ciel, brillant sur l'eau du grand lac et faisant frémir même le brasier. Hippolyte était revenu, comme promis. De ses ailes majestueuses, il rallia le vent à ses côtés et chassa la fumée. Hippolyte guida les éléments contre les flammes et combattit le brasier sans répit. Bousculant le feu avec l'air, affaiblissant son ennemi avec l'eau du grand lac. Mais le bûcher refusa de se laisser mourir. Dans un ultime geste de destruction, le feu agrippa Hippolyte et tira l'oiseau vers le bas. Dans sa chute, le héron enveloppa l'âme du vent dans ses bras. Elle qui comprit que pour la dernière fois, elle sentirait les ailes de son fidèle compagnon. Le héron fit ses adieux à la contrée, et dans un dernier coup d'aile, si puissant, Hippolyte propulsa le vent et souleva l'entièreté de l'eau du grand lac. Celle-ci retombant, infinie, telle une vaste pluie éternelle, remplissant les cicatrices de la terre tout en éteignant le brasier. Et avec lui, Hippolyte aussi. Dans son sacrifice, Hippolyte offrit comme legs éternel à la contrée ses 62 lacs. Aujourd'hui, la vie glisse paisiblement à Saint-Hippolyte. Les 62 lacs brillent jour et nuit, à la mémoire de leur vieil ami. Au gré de la couleur des feuilles, de la pluie, de la neige et du soleil, les printemps suivant les hivers, coulant dans ce cycle éternel. Et chaque âme se souvient du sacrifice d'Hippolyte. Quand le vent, insoucieux, gambade un peu trop vite.